E tara, ei milebo haji hobor pacchi. Mije raja, ei milebo de mui sini no pailungi. Ah, hon mile ottun dani, huttun sinibi? Ama adamor mile obo sini pabo. Ekka bare adamo mile obode, lega sigilli de. Oi pare. Accha, ei milebo ei pottanodi nitto usulamon gore. Ah, hudu jai? Ai tu jai? Mor do ekka ekka sondeho lagette. Milebo dokkan do, ei porba olo dokke dokke lager. Na, honon morot, humala loi hijeni. Tare de subi di puribo de. Poro adamottun ei ai ama adaman sung no maro. Helle buddhi guri. Tollo subi dibunge na ho. Hono babode ekbar dorot puri palle. Tagolo lo no baje bera haindi. Andaje subi dile no obo. Age jidu ar bajjere hoi puribo. Te hi hoi? Mui harbari tarbari no jana. Mui hoyekjon somajje pele direct dong gorongoi. Iyane olode mile morodo ham. Bari agatte. Dono ole ude star loi di. Ami jiyen judi hej guri, siyen judi ole, tare ekkore beng sule bara sulim di. Ikko noi be, ekka dom lo, ekka siyen uduk. Sure 10 din hai, ek din dorat pore. Te hamakkai dorat puri pebo. Mui na dojjo duri no parongge. Oi, je oi, aro helle aibo. Je, je. Je, je oi. Ei chair-o hakke bo milebo, tui sei. Ta seran bekkan porballe godon lagede. Hi bujo? Milebore dagine piri dibong nahi? Na, na, ikko jong no parabang tare. Adikke tar pebong. Asalo, siyen o thik age. Uyo to, jidu ar bajje age. Abbe baran tara janale gom no. Na jane bonge de. O jidu, bazar jotte nai? Oi, oi. Tak, tak, jidu siyot, tolle ekkan dorkar age de. Ar hi dorkar? Hole do gom obo do. Hoi para jebo. Be, ar tui ebe na muiyo? Ar motto mejda tui bej dol hoi janoi. Te tui hoi jana. Jidu, puri adamottun ekko mile hai. Se milebo din butti hudu jai hijeni. I sado dode pire go. Oh. Amar mone hoi, se milebo nichchoi thego basuk piye go. Jidu, bairettun ene ama adaman sum maribatte, te sade, amar do bodnam obo. Senotte jidu, tollo ekkena solla poramorso setti, hi bujoi? Accha, putlok, tumi jiyen hiyej goror, siyen hoito noyo pare do. Te tumi tattun bijar goccho? Na, jidu ebo bijar no guri. Ta iyano bujai de, dokkane lokkon harap. Hakka ende ebo jidu, ela dibi. Andaje ubor bijar dar no gocche guri, iggo manjore harap montobbo gorana do thik noi. Oi de jidu, milebo por palle de. Senne no ole din mane hudu jai. Ekdino bad nei, sajo dore jebo. O, lago, lago, uju bo ejer. Oi jidu, hadana dokkano sa. Makko, o makko, ekka hoda sun de. Ai, tene jidu. At tore do hi ei adamot no degong. Te, goro hudu di? Mo gor Rangamatte, mui idu mama Handri abda idu thange. Accha, tore do ujolo mongotte manuchchune tore degon. Di mane. Accha, tui hi gor nahi? Aju mui amar idi sudomo, ar labachchani larsar guribatte. Hi, bekkunore juju. De oi bojo. Ecche ami hi sibong, eh? Mabas. Mabas hi hobor po? Mabas olode mamuttun sikke hodagan mabas. Ei je mui tomare je Changma okkurun ligi dong, ama Changma orok. Ei orokkun tomattun hamakkai siga puribo. Ami bekkun Changma nonei? Odebe. Ami ikko jat. Manje amare upojati hon. Asole ami upojati noi. Accha bebe, orok mane hi? Orok mane okkor. Amar bekkani age, jen amar orok age, mabas age, ar ridi sudom age. Accha bebe, ridi sudom mane hi? Ridi sudom mane sanskriti. Banglai honne sanskriti ar Changmai honne ridi sudom. Ai bebe, ami hitte upojati noi? Amar orok age, ridi sudom age, mabas age, sitte olode ami upojati noi. Ebar bujjo do? Ode bebe. Te mo puni puni ho. Ama bachchoi ami hoda hobong. Ama bachchoi ami hoda hobong. Amare hono jone tocche no habeyo. Amare hono jone tocche no habeyo. Amar ridi sudom ami larsar guribong. Amar ridi sudom ami larsar guribong. Amare hono jone mana no goccho. Amare hono jone mana no goccho. Amar ridi sudomoi ami sedebong. Amare lali no majjo. Amare lali no majjo. Nijor ridi sudom larsar guribong. Poro ridi sudom bad dibong. Te bekkune pariba? Paribong. Ui, ecche iddur porjonto. Helle aro no hiju sigibo. Ei sagalar bola bole ekkan iskul hullung. Siyot habi tangi jebe more rageyo. E ama orokkun sini dibatte. Ama bachan larsar guribatte. Makko tore patturu turu. Ei jani hamot buje jana bekkunottun dorkar age. So, putlo, tumi tare nanakkan je bojong bojong hodam babor montobbo goror. Asole siyen thik noi. Te je haman gore, tumi pariba ni? Tumiyo ta sanne guri dejotte jarotte ham goro na. Tumi do gabucchi, sim simme data olo dok. Te tumi siyani ikkun no gurinei tumi thagode ole ei je PUBG, Crazy Time, hi hi debe dar nero jidukkani age, siyani hilili thagode bana. Putlo, dej jade toma hittendi se age. Tomattun ikkunu pattuli hitura puribo. Tumi pattuli no dole honna age. Tumi olode gabucchi. Bebe bana babo ba hon no pangor. Ama jatto tidot bor agebar sele. Holle amar ma bajor longe ridi suduman lagibo. Je jador orokkan ma bajor ridi sudum no pebo, se jat honodin jat hijebe nanu hole no paribo. Ami judi jattore hoj pede oi, amattun ridi sudumor lare gora puribo. Ejo bege mili mujunge lareyot uje jei. Ami andaje no bijirinei tore andaje nanakkan montobbo gojji. Tui amare khoma guri dis, ebar ami todokke guri dej jadot al loribo. Jai hok, pada hani sona thaidi mui ecche de hobor pelunge. Ami tore di soge no dikke guri donle donle nanakkan hoda hoye. Tui amare hema guri di. Tui amare ecche sokku huli diligi. Senotte tore patturu turu. Muiyo to loge somar budi nuo dinot mujunge lareyot uje jem. Tomareyo patturu turu, tomar hochan dinei mui bojan huji oyong. Accha, jai hok, ami puron bojoror bek abot bola, pigola pelei di, nuo bojoror suge santiye thebong, mui ei gojenottun ei boran magongor. Se loge amar ridi sudomor lareyan soje uduk, ar honodin theborok no hok. Sale aju, parok obonge, tore ekko boi di jang, ei boibo ekkena madiccho. He? Jebonge salen, je, amiyo bazarot jembe. Hicche hobor no peye guri je hono manjore bojong bojong montobbo gorana thik noi. Te je amar jador ridi sudomboi lare gorer, tare uccuni tuli di ejal denat thele sekke amar jador ridi sudom theborok no hebo.